Teitur Árnason heimsmeistari í gæðingaskeiði 2019. Teitur, til hamingju með titilinn. Takk kærlega fyrir það, takk kærlega fyrir það. Nú varst þú að etja kappi við auðvitað marga keppendur en þar á meðal Magnús Skúlason sem var að reyna að verja titil sín í gæðingaskeiðu og sennilega sigurstranglegri fyrir mótið. Þannig hlýtur að hafa verið ekstra sætt að ná þessu gulli. Já, gull alltaf gull og við Dinfæri, við reyndum okkar allra besta í dag og náðum að eiga þarna alveg svakalegan seinni sprett og fórum svona fyrri þá, þetta náttúrulega fyrsta keppni mín á honum og ég náttúrulega komið svona aðeins á, ég fæ lánaðan hest og náttúrulega geggjaðan hest, yfirburðahest sko og þannig að ég var svona aðeins að kynnast honum þarna fyrst og svo settum við og hertum við okkur aðeins upp og reyndum að standa okkur enn og betur í seinni skiptið og gerðum það sem að dugði til í dag sem var bara mjög gaman, mjög. Ef þú útskýrir aðeins fyrir áhorfendum út á hvað snýst gæðingaskeið? Gæðingaskeið náttúrulega alveg ofboðslega teknísk grein. Það að segja að þú verður að, tíminn tvöfaldur, þú verður að fara hratt, þú verður að setja hestinn fallega upp í stökk, þú verður að koma með hraðaaukningu á stökki. Svo dæmt hvernig þú tekur hestinn niður á skeið, hvernig skeiðið svo, það eru 100 metrar á skeiði og svo hvernig þú nærð að hægja hestinn frá skeiði niður í fet og það er stutt á milli stórra högga í þessari grein. Þannig að hérna, maður þarf að þora að leggja undir og sækja en maður má samt ekki vera of djarfur. Þannig að hún er alveg hrikalega erfið og náttúrulega eins og núna hún réðist hérna bara á síðasta spretti sko, og ekki bara síðasta spretti heldur bara síðustu 50 metrunum í síðasta spretti. Og þannig er þetta bara, þannig er keppnin, hún er skemmtileg. Nú ertu reynslumikill keppnismaður, hefur áður verið heimsmeistari, er öðruvísi að vera á hesti sem að fá lánaðan eða koma með sinn eigin? Hvernig þú getur útskýrt aðeins fyrir okkur? Sko, auðvitað byggist þetta náttúrulega alltaf á því að maður þekki hestinn og byggi upp sína útfærslu. Ég fæ náttúrulega frábærlega þjálfaðan hest frá honum Begga Eggerts og fjölskyldan á Sunnaholti ótrúlega að lána okkur hann og svo náttúrulega hef ég bara svona núna á stuttum tíma sett aðeins mitt á þetta, hvernig ég geri og hérna, hvað ég legg áherslu á og það tókst til alveg sérstaklega í seinni sprettinum og þetta var bara geggjað. Hvernig ætlarðu svo að fagna titlinum? Er eitthvað tíminn til að fagna, er ekki bara næstu greinar? Það fögnum seinna, núna tökum við á því og hérna undirbúum okkur fyrir næstu greinar og fögnum svo einhvern tímann þegar aðeins líður á og hérna, en þetta var bara gaman, bara magnað. Teitur Árnason, enn og aftur til hamingju, hlökkum til að fylgjast með þér. Takk hérlega fyrir það, takk hérlega.